E aloha hou mai nō hoʻokahi wikiō hou. Kēia nō ka ke kuhikuhi ʻana i ka mea hoihoi ma kēia mahele o ka moʻolelo. Kahi mea hoihoi nō. Um, well, maneʻi ʻike ʻia nō ka hoʻohālikelike ʻana, hoʻohālike ʻana nō o ka kona helehelena me ke ahi. Akā, ke ʻano nō hoʻi a ʻAiwohikupua ʻano a ʻaʻole nō ʻoluʻolu kona ʻano ʻoiai kēia me kēia nō kona ʻōlelo ʻana. A e hoʻohālikelike ai nō kou helehelena me, me ka ʻula o ke ahi. Akā, ma kona wela, he keu aku nō ma, ma laila. A ua kaumaha nō hoʻi ʻo Keamalu, no laila, ʻo kona ʻōlelo ʻana, A nani nō, he ʻula nō ke ahi, me he ahi lā kou helehelena, akā, he keu aku nō ka wela o ke ahi. Like a backhand slap. A ke ʻano nō a ʻAiwohikupua ʻaʻole paha maikaʻi loa ʻoiai mamake ʻo ia hoʻopaʻa nō iā Keamalu i haʻalele ʻo ia, a haʻalele ʻole ʻo ia. Maneʻi, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia, but e ʻauʻa loa paha ana kēlā, ʻo ia paha ka ʻōlelo, ʻauʻa. A ʻo ia kāna hana, ʻaʻole ʻo ia e, ʻaʻole hoʻokuʻu iā Keamalu. ʻAʻole kūpono nō, ʻaʻole pono nō hoʻi kēia. No laila, kāhea aku nō ʻo ia iā Hina, e hāʻawi mai ka hiamoe nui. So, ʻelua mea, ʻeā, kēnā ʻano o Keamalu, a kala mai, kēlā ʻano o ʻAiwohikupua, ʻano ʻaʻole nō maikaʻi paha ʻo ia kēia ʻano ʻōlelo ʻana, a nani ʻiʻo nō, ʻula nō me he ahi lā, akā e keu aku nō ka wela o ke ahi. And then kēia, ʻaʻole nō haʻalele, ʻaʻole wau hoʻokuʻu iā ʻoe. Like you have control. Anyway, ma hope o, ma waho o kēnā, um, ʻaʻole pono kēnā, kāhea aku nō iā Hina, hāʻawi mai nō ka hiamoe nui. A i ka mea hoihoi, hāʻawi ihola nō ʻo Hina i ka hiamoe nui. A ma kēlā mahele ʻē aʻe i heluhelu ai kekahi mau lā i hala mai nei, ua hāʻawi, kāhea ʻia nō ʻo Hina e hoʻomākaukau i ka meaʻai, a kāhea aku nō i kekahi manu. A ka ʻupu ʻaumoana nāna nō e kōkua i ka hoʻomākaukau ʻana i ka meaʻai, ka hoʻomoʻa ʻana i ka meaʻai. Akā, i kēia manawa nō, na Hina nō i hāʻawi aku ka hiamoe nui. So, hoihoi ka ʻokoʻa kēnā ʻano. Kēia, pena ʻia kēia, ʻoiai hoihoi, ʻaʻole paha maopopo iaʻu. Loaʻa ihola iā ia ka lāʻau o ke akua o ka lani. And this is ka nele ʻana, ʻeā, hopu hewa ʻana i ka makani ma kona ala ʻana. He, he mea ʻole pā, a he pā lāʻau, I don't know. A ua loaʻa nō ka haʻawina no ka nele. Uē mai nō ʻo ia. Kūkā aʻela ʻo ia, a ʻaʻole ʻo ia e ʻai, e inu. A maneʻi, hoʻākāka mai nō ka, ka mea i kona ʻike ʻana, ʻo ia nō ka ula. So you gotta be in search of that ula. ʻO ia ka mea i ʻike ai i ka nani, but ʻaʻole loaʻa ma ka mokupuni a pau o Kauaʻi. So hoihoi nō hoʻi kēnā. Kualiliʻi, he huaʻōlelo hou nō hoʻi kēlā noʻu. Kualiliʻi, same as kualiʻi, diminish, grow less. Just hoihoi, cause aia kekahi aliʻi, ʻo kona inoa nō ʻo Kualiʻi, a maikaʻi loa ʻo ia. Pehea lā, kapa ʻana kekahi kanaka, kahi aliʻi hoʻi, to diminish, grow less, slacken. Hmm. But kualiliʻi ihola nō ka manaʻo no kona hoʻokē ʻai, hoʻōki ʻana ka ʻai. Ka e ʻai, yeah. Um, a hoʻokō ʻia ka manaʻo. Ua nani nō hoʻi kēia ʻano wehewehena no ka hoʻololi ʻana i ka manaʻo. Inā hōʻole ʻoe i ka ʻai, lilo ana kō mea, lilo ana kō maikaʻi i mea ʻole. A peku ʻia ana ʻoe, peku ʻia ana ʻoe e ka wahine. No ka mea, ua ʻano ʻē ʻoe. A i ʻole e make ana paha inā he mau mahina aku i loaʻa ʻole ka wahine. So, akamai loa nō hoʻi ka ʻōlelo a ke nā aliʻi ʻē aʻe e hoʻololi. loli ka manaʻo o mea o o ʻAiwahīkūpua. A kēia ka wehewehe ʻana, wehewehena o kona mea, kona hana i kona makuahine. A ʻaʻole nō ukiuki ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia nāukiuki, oki wale nō ka manaʻo a nīnau aku, a ma hea, ma hea ʻo ia, ma, mai hea mai nō ʻo ia? A haʻi aku nō no Paliuli, ma hope hoʻomau nō ka lā ʻapōpō.